Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV studiyada Ukraina haberleri bugün noyabrniñ 28-i, çarşenbe künü. İlhaq etilgen Qırımda kene de tintüvler. Saba Aqmescitte Rusiye quvetçileri Galina Balabannıñ evinde tintüv keçirdi. Galina Balaban yarımadada ukrain medeniyetini saqlap qalmaq ve populârlaştırmaq maqsadınen çalışqan Ukrain medeniy merkeziniñ faali ola. Onıñ işdeşi Mihail Batraknıñ sözlerine köre, Galinanıñ bütün tehnikası, cep telefonı tutıp alındı, kendisini ise yiberdiler. Tintüv advokatsız keçirilgen. Qırımtatar Milliy Qurultayı Merkeziy saylav komissiyasınıñ reisi Zair Smedlâ UA TVge bergen tefsirinde bu kibi areketler qırımlılarnı qorqutmaq içün yapılğanını bildirdi. Bu kibi areketler Ukraina tarafdarları olğanlarnı qorqutmaq içün yapıla, siyasiy mabüsler ve esir etilgen deñizcilerge qol tutmaq tırışqanlarnı qorqutalar, adamlar mahkemelerge kelmesinler dep yapıla. Rusiye ukrain limanlarını öz nezaretine keçirmek istey, bu cümleden Mariupol limanı da. Bunı Ukraina meselelerinde Amerika Birleşken Devletleriniñ mahsus temsilcisi Kurt Volker bildirdi. Onıñ fikirince, bu areketler Kreml açıq ücümge keçecegi manasında degil. Volker, Amerika Birleşken Devletleri ve onıñ ortaqları Qırımnıñ ilhaqını ve bunıñ ile Azaq deñiziniñ suvları tek Rusiyeniñ olğanını qatiy sürette tanımağanlarını qayd etti. Kurt Volker dekabr ayında Ukraina ve Rusiyeni ziyaret etmek niyetinde olğanını bildirdi. Avropa Ukrainağa daa ziyade qol tutmaq kerek, Kremlge qarşı ise sanktsiyalarnı sertleştirmek. Bu aqta Amerika Birleşken Devletleri Devlet departamentiniñ matbuat kâtibi Hizer Nauert bildirdi. Onıñ sözlerine köre, Avropa Birliginiñ azaları olğan bir çoq memleket Rusiyege qarşı sanktsiyalarnı tolu derecede tayin etmegenler. Ayrıca Washington bir çoq memleket Şimal aqım eki meselesinde öz fikirlerini yañıdan baqıp çıqacağını bekley. Bunıñ ile Hizer Nauert, Amerika Birleşken Devletleri Ukrainadaki Rusiyeniñ tecavuzını NATO, OBSE ve Birleşken Milletler Teşkilâtı ile muzakere etkenini qayd etti. Ukraina prezidenti Petro Poroşenko CNN televizion kanalına intervyü bergende, Amerika Birleşken Devletleriniñ devlet kâtibi Mayk Pompeo Ukrainağa onıñ topraq bütünligini qorçalamaq içün arbiy yardım köstermege söz bergenini bildirdi. United States government has taken a very strong position in their support. Ukrainağa qol tutuv meselesinde Amerika Birleşken Devletleriniñ noqtaiy nazarı ğayet qatiydir. Diger memleketlerniñ de areketleri biraz ziyadece olğanını ister edik. Bu künleri Amerika Birleşken Devletleriniñ ükümeti Avropadaki ortaqlarınen qoşma muzakereler keçirecegini körmek mümkün olacaq. Eñ çoq Avropa Ukrainağa ziyadece qol tutqanını ister edik. Ukraina baş naziri Volodımır Groysman ükümet oturışında bütün dünyanı celp etip, Moskvanı ukrain deñizcilerini azat etmege zorlamaq çağırdı. Ayrıca qayd etti ki, Rusiye kendi tecavuzı içün mesüliyetke çekilmek kerek. Ombudsmen Lüdmila Denisova esir deñizcileriniñ qorantalarına yardım etmek ve advokatlarnıñ hızmetlerini ödemek içün teklif etti. Onıñ sözlerine köre, mesele qanuniy seviyede çezilmek kerek. Ukrainanıñ Nazirler Kabineti ukrain siyasiy mabüslerine dair alğan qararına köre, bugünde bir qoranta içün 100 biñ grivna ayırıla. Bu paralar advokat hızmetlerine, biletlerniñ satın aluvı ve yollanmalığına berile. Men esir etilgen askerlerniñ qorantalarına da böyle yardım berilmesini teklif ettim. Cenk vaziyeti munasebetinen ukrain sıñırcıları tam azırlıqta. Esas terkipten ğayrı deñiz qaravulı ve aviatsiya celp etildi. İlk sırada qaravullarnıñ sayısı Rusiye ve vaqtınca ilhaq etilgen Qırım ile sıñırda arttırıldı. O yerlerde havfsızlıq tedbirleri keçirile ve sıñırdan keçken yolcular ve naqliyat yahşı etip teşkerile. Bu aqta UA TVge Herson sıñır mefrezesiniñ spikeri İvan Şevtsov aytıp berdi. Narazi usi pidrozdili. Bugünde Azaq ve Qara deñiz mıntaqaviy idaresiniñ episi bölükleri azırlıq aldalar, bu Herson ve Berdânsk sıñır müfrezeleri. Kalançak, Çaplınka ve Çongar çıqış-kiriş noqtaları adiy alda çalışalar. Vaziyet nezaret altında. Memuriy sıñırda bir türlü provokatsiyalar yoq, adamlarnı keçiremiz, insan aqqı deñişmedi. Demiryol vokzalları ve ava limanları arttırılğan qoruv altındalar. Qoruv seviyesi tek cenk vaziyeti ilân etilgen vilâyetlerde degil de, amma Kıyiv şeerinde de arttırıldı. Trenler adiy rejimde qatnaylar, uçaqlarnıñ da reysleri deñişmedi. Bu vaziyet yolcularğa asla tesir etmedi, amma ziyaretlerniñ sebebini añlatıp olamağanlar Ukrainağa kirip olamaycaqlar. Misal olaraq, tünevin 80 rusiyeli sıñırcılar tarafından yiberilmedi. Bugünde Ukrainağa ne sebepten kelgenlerini añlatıp olamağan Rusiye vatandaşları keri qaytalar. Eger evel bu bir, eki adam olsa, şimdiki vaqıtta ise on, on beş adamdır. Mına bu soñki eki kün içinde böyle oldı. Ukraina Avropa insan aqları mahkemesine Rusiye Federatsiyası tarafından esir etilgen Ukraina deñizcilerini azat etmek ve olarnı qorçalamaq içün muracaat etti. Arizanı Adliye nazirligi azırladı. Ukrainanıñ fikirince, zapt etilgen deñizciler arbiy esirlerdir. Ukraina Adliye naziri Pavlo Petrenko haber etkenine köre, olarğa qarşı Jeneva şartnamesiniñ qoruv kefaletleri qullanmaq kerek. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler UATV.UA saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!